Worship makaite, worship leader-te in ah i zuih ding nam 10. Na khatna bang hiam cih leh worship makai khat in ah i pianthak loh phamawh hi cih tua a gen masa nuam hi hang. Nihna, thu ngen, Topa tawh ki-apin Topa i sapna i zak kul hi. Thumna ah bang hiam cih leh pumpi, lungsim, ngaihsutna pen siangthosak ngiat ding hi hang. A lina ah nisimin ah i zakna le i muhnate i sittel kul hi. Na zak la, na zak thu hoihtakin ngaihsun pha in. A ngana ah bang hiam cih leh a kipiakhia nuam ngiat mi i hih ding thupi hi. Tua pen in ah Pasian mai ah kiniamkhiatna hi in ah Pasian a i sepnopna tua lungtang pen Pasian a deih ahi hi. A gukna bang thupi hiam cih leh, commitment thupi hi. Hun lamh ngiat thupi hi. Tua ciangin ah a sagihna bang hiam cih leh la thak hi ta leh, la lui hi ta leh, bangbang la i makaih ding ahi zongin, a lamalte ahi zongin, a la i deihna pen entel in ah i study ngiat kul hi. La thak bang ahih leh zong lot ngah sawm ding. Giatna